Ino tutu liho helano toberu. Rohami dison imas yang babam na kalamar tidodohon. Doa ka babatuam. Tung torok sofiga behami doa ka paribammu saluhuna lasma roham borum ihareden nami aka hula-hulam dahilada. Adong doa tani nama dua nama dokon. Tubuh ina hari-ara di kolak-kolak ni huta. Pancakitan ni dana may perlinggoman ni nama tuba. Tubuh matong anak di hamuna dohuk boru dong amu may saung sa matua. Jadi bola tung songan ipe ulas na setero rabu na boy terpatu pahami hela wahabe no. Ai do pe na boy tur hami sa pertonu. Ada do musi pertonu sa kami sa tardo pertonu. Hami di sirkala. Jadi bola tung songan ipe ulas nami na boy terpasa nami hami kahula-hulam lacor ham dawere dah. Hela dah mau late. Ema di sitab batu main na perlinggoman di Siborot. Debataro nomor 2 horas samu di Barolo. Baik dong, permusik naik.